Bonjour, comment êtes-vous? Hi, how are you? Je m'appelle Zen et je suis professeur de français. My name is Zen and I'm a French teacher. Dans cette vidéo, je vais traduire cette histoire française et anglais. In this video, I'm going to translate this French story into English. Commençons, let's start. Il était une fois, once upon a time, un lièvre et un tortue, a hare and a tortoise, qui vivaient dans une petite forêt, who lived in a small forest, avec d'autres animaux, with other animals. Le lièvre et la tortue étaient complètement opposés l'un à l'autre. The hare and the tortoise were completely opposite to each other. Le lièvre était un coureur très rapide. The hare was a very fast runner. Autant et se moquait souvent des animaux le plus faibles, haughty and often often mocked the animals of often mocked weaker animals. La tortue était une marcheuse très lente. The tortoise was a very slow walker. Humble et soutenait toujours tous les animaux. Humble and often helped all the animals. Always helped all the animals. Un jour, en mangeant de carottes, one day while eating the carrots, le lièvre a vu la tortue. The hare has seen the tortoise. Marcher très lentement dans la forêt, walking very slowly in the forest. Pour se moquer de lui, to mock him, il a dit, he has said, hey toi, marcheur lent, hey you, slow walker, tu ne gagneras jamais une course. You will never win a race. Même si tu es le seul à y participer. Even if you are the lone participant in it. La tortue a répondu. The tortoise have responded. Hey toi, coureur rapide. Hey you, fast runner. Tu ne gagneras jamais une course si tu ne changes pas d'attitude. You will never win a race if you don't change your attitude. Le lièvre a dit, the hare has said, ah, vraiment, oh, really? Très bien alors. Well then, faisons une course à travers la forêt. Let's have a race across the forest. Et si tu me bats alors, and if you beat me then, je serai ton serviteur. I will be your servant. Pour le reste de ma vie, for the rest of my life. La tortue a accepté la défi. The tortoise have accepted the challenge. Et il a été décidé, and it has been decided, d'organiser une course le dimanche, to organize the race on Sunday. Le jour
de la course est arrivé. The day of the race is arrived. Le lièvre et la tortue ont été accueillis. The hare and the tortoise have been greeted par les acclamations de tous les animaux, by a loud cheer from all the animals rassemblés pour assister à la course, assembled to watch the race. Le lièvre et la tortue se sont préparés. The hare and the tortoise were ready. À leur position, at their position, et la course a commencé, and the race have started. Le lièvre a commencé à courir très vite. The hare have started to run very fast. Et a rapidement atteint la mi-chemin, and has rapidly reached the halfway. Soudain, il s'arrête. Suddenly he stopped. Et se tourna pour voir, and turned to see. Où était la tortue? Where was the tortoise? La tortue allaitait et marchait lentement. The tortoise was gasping and walking slowly. Le lièvre se souvint. The hare remembered ce que la tortue lui avait dit. What the tortoise have told him. What the tortoise had told him. Quelques jours auparavant, some day ago. C'est pourquoi le lièvre a décidé. That's why the hare have decided. D'humilier tellement la tortue. To humiliate the tortoise so much qu'elle ne vient jamais devant lui, that she never comes in front of him. Il resta donc à mi-chemin. So he stayed at halfway. Et attendit qu'elle arrive, and waited for her to arrive. Quand la tortue arriva à mi-chemin, when the tortoise arrived at halfway, le lièvre lui dit. The hare told her. Hey toi, marcheur lent. Hey you, slow walker. Tu te souviens de ce que? Do you remember what? Je t'avais dit la dernière fois. What I had told you the last time. Tu sais ce que? You know what? Je vais reprendre pour recommencer. I am going back to start. Again, I am going back to restart. Depuis le début. From the starting line. I am going back to start my race again from the starting line. Et je te parie, and I bet you, que je pourrai vous battre. I will still be able to beat you. Très confortablement, very comfortably. Et le lièvre a commencé à courir, and the hare have started to run. Vers la ligne de départ. Towards the line
of start or towards the starting line. Il était tellement trop confiant. He was so overconfident que cette fois that this time il ne courait pas très vite. He didn't run very fast. Après un certain temps, after a certain time, le lièvre a recommencé à courir. The hare have restarted to run. Depuis la ligne de départ, from the starting line, et à très vite atteint la mi-chemin, and very soon he reached the halfway. Mais il n'a vu la tortue, but he didn't see the tortoise. Nulle part, anywhere. C'est qui la plus inquiète, which has worried him little. Alors il a commencé à courir très vite. So he has started to run very fast. Après avoir parcouru, after to have covered beaucoup de distance, lot of distance, le lièvre a eu le shock. The hare have had the shock, the severe of his life. Il a vu la tortue, he has seen the tortoise se rapprocher de la ligne d'arrivée. He has seen the tortoise inching closer towards the finishing line. Il courait désespérément. He ran desperately. Souhaitait avoir the aile. Wish to have the wing. Pour voler, to fly. Et faisait tout ce qu'il, and did everything that he pouvait, mais could, but ne pouvait toujours pas, couldn't, but couldn't empêcher la tortue de gagner la course, prevent the tortoise from winning the race. Alors la tortue a dit au lièvre, then the tortoise have said to the hare, Hey toi, coureur rapide, hey you fast runner, tu te souviens de ce que, do you remember what, je t'ai dit la dernière fois, I told you last time. Le lièvre réalisa son erreur et s'excusa. The hare realized his mistake and apologized. Moral de l'histoire. Moral of the story. Peu importe à quel point, no matter how much, vous êtes talentueux et fort. You talented and strong you are. L'arrogance et la complaisance, the arrogance and the complacency ne vous laisseront jamais gagner, will never let you win. The même peu importe à quel point, similarly no matter how much,
Vous êtes faible. Weak you are. Être optimiste pour vous mener au success un jour. Being optimistic can lead you to success one day. Okay, I finish my video here. Kindly let me know how did you like my video. Your comments and feedbacks will decide whether I should make such kind of videos or not. Okay, thank you, bye, take care, have a nice day.